Lero Panyaza Voice Box bambo Agape Kombe omwe ndomenyera maufulu kuno kwathu ku Malawi akufunsa kunena kuti kodi mphamvu zokuti bambo olemekezeka Felix Njawala omwe amalankhula chipani cha UTM mphamvu akuzitenga kuti adzima pachulu kumanena kuti anthu azipani zina monga chipani cha Malawi Congress Party sali ololedwa kupita kumwambo okumbukira malemu Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima. Mukuona kwawo bambo Kombe akuona ngati kuti ayi zimenezi si zinthu zabwino. Achilima pokhala mtsogoleri wa chipani cha UTM adalinso vice president wa dziko lino ndipo Malawi ambiri akufunika ndithu kuti ayi adziwa akumbukira. Koma Njawala mukulankhula kwawo akunena kuti pochikana chipani cha Malawi Congress Party kuti sakapezeke nawo kumeneku achita zimenezi chifukwa kuti chaka chatha kumwambonso ofanana ngati omwewu anthu a chipani cha MCP adakuwizidwa ndipo pamalopo sanachokepo bwino ndipo kana mapokoso ya ulendo uno angopanga chiganizo chonena kuti ayi anzathu a MCP asakapezeke kumwambo umenewo. Tikhale limodzi pano Panyaza Voice Box tamvetsere bambo Agape Kombe ndipo akamaliza inuyo mutiuze maganizo anu kuti nkoyenera kuti chipani cha MCP chikapezeke napo mwambo umenewu kapena ayi. Mutiuza in the comment section below pompano Panyaza Voice Box. This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. Tabwera ndi nkhani madzulo ano yodandaulira. Titamva kuyankhula kwa mneneri wa chipani cha UTM pamene amapanga interview yake pa Times. Kwa amene sanayitsate interview, Anjawala cholinga chawo chinali chofunika kukafotokozera dziko kuti ali ndi mwambo okondwerera ndi kukumbukira moyo wa malemu Dr. Saulos Chilima pa 13 June. Chifukwa cha chimenecho aliyense amayembekeza kuti akakhala kufotokoza kuti akoza pakakhala zinthu ngati chani, kodi ukakhala magule, kukakhala zakudya kapena zakumwa za mtundu wanji, kukakhala mapemphero. Ili ndi dongosolo limene aliyense anenera kulidziwa mwina kumafotokoza kuti mawa tikayamba chonchi, tikafika pakuti tikalekeza chonchi, pa nthawi yakuti ukakhala lanchi, nthawi yakuti chakuti mwambo ukatha nthawi yakuti. Koma pofika pamene pacha kaya kunali kukomedwa ndi chikamera chodziwa kuti dziko lonse likuwaona, bambo Njawalatu ayiwala ndi enaoni anzawo otsutsa. Mwinanso mongokumbutsana, chipani cha UTM ndi chipani chimene ndi chipani chotsutsa boma. Ndi chotsutsa boma chifukwa kuti 1 sanali mugwirizano ndi chipani cha DPP mmene amapita ku chisankho. Number 2, iwo sanapambane pa chisankho ndipo sanakhale ngakhale pa number 2. Iwo anabwerera kutali kwakenso kwa mavoti apa constituency. Koma mukati muonetsetse mmene amayankhulira Anjawala amakamba ngati kuti iwo amatha kutipula ndipo anamuwinitsa president wawo kabambe. Chimenechi ndinachiona kuti ndi point inaso of concern. Chakumapetopeto timayang'ana posture, makhalidwe ndi mayankhulidwe awo a zinthu Anjawala powayerekeza ndi president wa chipani chawo Dr. Dalitso Kabambe. Wina aliyense akadatha kuona kusiyana kwambiri kwa utsogoleri pakati pa anthu awiriwo. Pa nkhani yoyamba yofotokoza makamaka zimene ndinafotokoza za machitidwe yawo a zinthu munkayankhulidwe. Kuchokera pachiyambi ponse Anjawala komanso oyimba ku Blantyre uyu mwana wa Akaluwa Fredokis akhala akumachita zinthu mokhala ngati kuti iwo ndi DPP2. Ukhala ngati kuti iwo anatipula, anathandizira kuti DPP iwine. So one wonders kuti ngati president wawo sanapezeke ku State House kuti awapambana, iwo chimawapatsa Anjawala ndi uyuyu mnyamata wakonda zovinayo ganizo lonena kuti iwo ali mtika ali mboma, chimawapatsa kanzimu kamene kandichani. Because one would expect kuti ukati unalima ndesu unakolole bwino, uyenera uvomereza kuti unalima sunakolole bwino, ndiye ufufuze si chakupangitsa kuti usakolole bwino ndichani, ndiye ulimbikire kumbiri kuti ulendo wina udzakolole. Koma kuti unalima sunakolole bwino, kamunda kako mapesi okhaokha,
deire nkumakayima pamunda pamene chimanga chawo chinachita bwino kumajambulitsapo zithunzi anu ake akamakolola iwe nkumajambulitsa nkumasekerera anthu amangokuona kutitu akulokha ngati mutu wawo pang'ono umayenda mwina miyendonso ikamayenda miyendo ikayimanaonso mutu womayima koma cholinga changa ngati omenyera ufulu wa anthu sikuwachapa kapena kuwayalutsa atsogoleri a ndale koma ndikuyang'ana element ya mgwirizano wakakhalidwe ka anthu m'dziko la Malawi chimene akutsogolera anjawala ngati chili chimene Dalitso Kabambe president wa UTM akuwatuma. I'm very sorry, very shocked, and I'm failing to believe it. Kuti Dr. Dalitso Kabambe can sink so low mpaka kukhala ndi chiganizo chona kuti can create unnecessary enmities pamene ali ku opposition. What I'm trying to say is chipani cha UTM chimene sichinapambane chikusowekera ngakhale ma members amene anavotera MCP ndi Dr. Lazarus Chakwera 2025 kuti achikonde ndi kuchivotera. Sikuti mmene chimambika chipani cha UTM mmene chimayamba kupezeka nawo pa ballot 2019 ana amene akuchivotera chipanichi ndi ana amene angobadwa kumene ayi ndi anthu akuluakulu amene anali kale mu zipani zawo akukopedwa ndi fundo zawo nkupanga ziganizo zakuti I think awaso can be an alternative government. Now alternative government ikhale yotsogolera kaganizo kosankha. In fact anjawala Chilima sakuwakhudza. Anjawala ndi akumwanza akhalitsa kwambiri ku Blantyre. I don't know kuti akudziva unkoni kwambiri kuposa ife akuntcheufe chifukwa chani. Chifukwa nditati ndiwafunse afumu achampiti amakwangwala sindikhulupirira kuti angavomereze kuti angoni tafika pa khalidwe limenelo lona kuti munthu amene tasiyana naye chipani olatakhala wa mtundu wathu sitingamulandire. Ayi tili ndi angoni ambirimbiri ku chipani cha Malawi Congress Party. In fact chipani cha Malawi Congress Party chakhala ndi ngoni nthawi yayitali olemekezeka baba John Zenasunga Paketembo. Ngoni wako akamenya. Chipani cha Malawi Congress Party chakhala ndi treasurer general wa chipanichi Ambawala amene ndamu constituency momo mmene mwa Maria Saulos. Chakhala ndi akuluakulu adaza chipani cha Malawi Congress Party. Chakhala ndi akakhome akuluakulu a Malawi Congress Party. Ndiye lero lino kuti munthu wakuneno angamakalamule za maliro akuntcheu kapena chiliza chakuntcheu sindidziwa kuti mphamvu zimenezozo anjawala azitenga kuti kunena zoona akabambe amene sonawo ndi akuntonda kuntcheu konko sindikhulupirira kuti ndi mwambo wa chingoni. Pachichewa pali mamatu wa misala nawo na nkhondo. Ndibwerere pambuyo pompano pa imfa ya amfumu achampiti. Dera liti kudziwa tonse kumene komwe achampiti kuti ndiye dera limene phungu wake ndi wa DPP olemekezeka Norman Chisale. Koma atazindikira kuti khalidwe la anthu achipani chawo likhoza kupanga kuti anthu ena asave bwino kapenanso mwina ena asalandiridwe bwino. Mukuwadziwa anthu akati phungu ndi wa chipani chawo. Iwo omwe aulemu adapempha ndi kulamula kuno kuti andi malakalaka kuti malirowa popeza amwalira wanda mfumu. Chonde nsalu za chipani tiye tisunge ku nyumba. Tivale china chilichonse chomwe tingathe kuti anthu ena adzalire nawo maliro poti amfumu amasunga anthu a mitundu yonse. Sindikadadabwa ndikadamva kuti anjawala mwina akuuza anthu kunena kuti sitikulola anthu kudzavala makaka achipani chifukwa kuti Dr. Saulos Chilima mmene amamwalira anali vice president wa dziko lonse. Tikanati ho watsata zija zuma chitika constituencies zimene zaifa angoni. Koma kumuona munthu wakumwanza akalamula siwa zathu ndi malakalaka ndiwapemphe afumu achampita amakwangwala ngakhale ainkosi njolomole kuphatikizaso inkosi yamakosi Gomani kuti akabwera anjawala mutawayitana anjawala, akabwera akabambe muwayitane akabambe kuti mphamvu
yoti akhoza kumabweza anthu pasiwa ya BN akuitenga kuti. Chifukwa ichi ndimayankhula ngati amenenso ndili ndi gazi la constituency komweko, gazi la kuntcheu, kuti ichichi ndi chachilendo pa chikhalidwe chathu cha chingoni, ndi chachilendo. Pa maliro a Saulos ngakhale timalilirana mwa mtundu wanji sitinabweze anthu kuti asabwere, ngakhale pa zikumbukira zino zonse. Lero lino chifukwa chakuti Anjawala akuti ndi MP ali ndi mphamvu mpaliamenti zimene adakazilanda chifukwa choti president wawo sakupezeka ku parliament, ndikadakonda kuti ngakhale a UTM atathandiza kupanga clarify, chifukwa pamawa ndili ndi nkhawa iyi. Pamawa maliro ofunikira ngati a munthu wamkulu ngati Saulos adzakhala ali kudowa, adzakhala ali mu Lilongwe, adzakhala ali kwa Goliath, adzakhala ali ku Rumphi Central, adzakhala ali kuti kumene anthu ambiri akumeneko sachipani cha UTM. Akadzabwereza zomwe zoti aliyeseti kumulola abwere kupatula wa UTM, sindikudziwa kuti chidzakamveka bwanji. Ndipo popeza tili mu nthawi ya ndale, ndimafuna ntero kuti ndale zathu zinayenera kukhala zomangirira osati zophwasula. A UTM ngati ndinu amene mukudzirenga kuti maliro anganu anu ndi amene mukupanga listi ya anthu oti apite ndi oti asapite, ine nkanakupemphani kuti komatu it's too late. Pakanakhala kuti panali padzana tinadziwa kuti mukukoza ziwembu ngati zimene zokumbaliko, nkadakupemphani kuti ngati mukupanga invitations kuzipani tayitananiso IMCP. Nde mukayitana IMCP inuyo muwasonyeze kuna kuti you have no control of zochitika zakumeneko, m'malo mwake mwapempha ngakhala aboma ngakhala apolisi kuti ndi amene akapereka chitetezo kumeneko. Ku IMCP ko kandi chipani chitiso chimene simunayitane akanakhala pansi nkuganiza nkuona tipite kapena tisapite. Apa pokhapa ndikukhulupirira kuti ngakhale nkhaza zimene anthu akadazidandaula za DPP zachepa kuposa mtopolo umene Fredokis ndi Benjamin Kaluwa akumaupanga kupangira anzawo otsutsa. Ndiponso chodapompa ku parliament pamene Fredokis Kaluwa anayankhula chipongwe kuyankhula mmodzi mwa aphungu anzawo otsutsa, kumupanga accuse, kumupanga implicate muimfa ya anthu ena kuphatikizapo Achilima komanso Awitika. Munkuyankhula kwawo apenjani amadzionetsa kuti akuzizindikira kwambiri zochitika za mu Lilongwe kuposa zakumene amakhala ku Blantyre, kumaposa saife anu aka ku Lilongwe. Teti mazidabo kuti kodi apenjani mphamvu zimenezi zamera liti, m'malo moti azilira kukatonthoza president wawo kuti adamuluzitsa, anyamatawo ankachedwa nkumangonyoza ena, president wawo akufatsa kumafotokoza manifesto, iwo anali busy kunyoza ndale zachikalekale zija zoma dzinena nazo kuti bwana kuti madeya zakale zachimidzi zaumve, ndi zimene akupanga anyamata amenewo Felix Njawala ndi Benjamin Kaluwa. Ndene wafuna ndipemphe mtundu wa Malawi, pewani andale antopola ngati awa a DPP. Ndikudziwa kuti madola awiriwa winayu muhonga mwapatsa ntchito abambo ake ndi CEO pena pake, winayu akumachechelera ma business, koma ndikupempheni anthu akabwera ndi business alandeni business yawo, chifukwa ndalama zolipira ma business amene anthu amakapeza kuboma ndi misonkho ya Malawi musamasankhe. Koma anthu akabwera ndi mtima oyambanitsa ngati umene akufuna kupanga awa, musawalole. Tikukamba pano chipani cha UTM chikhala chikupikisana nawo pa masankho amene akuchitika kubwayira. Kubwayira sikwa kwa Saulos, kubwayira sikwa kwa Kabambi, koma anthu akulilongwe kubwayira constituency akudziwa kuti chipani chilibe malire, chipani chimapikisana pena paliponse. Akanakhalena akanena kuti ife ma MP wosozungulira kuno kulibeko wa UTM, chifukwa tikang'ana uku kuli wa DPP Gangata, uku kuli wa DPP Liwonde, uku kuli woyima payekha Khadija, uku kuli woyima payekha Mphande,
mukhoza kuona kuti kwinako ndiye kuti ndi akongeresi koma anthu asanatero, they are embracing each other. So chomvetsa chisoni ndidandaulirenso ngakhale anu ake a constituency imene kukachitika mwambo umenewo anomani Chisale, anthu akukapanga mtopola mu constituency yanu imene iwo sikuwakhudza. Zinazi mudziwalangiza inunso ngati mkulu wopanga za chitetezo mdziko muno, kumafotokozera anthu kuti kakhalidwe kamene tikukapanga ulendo uno, DPP ya ulendo uno si khalidwe lodulirana malire ngati mmene mukuliyambali. Nzomvetsa chisoni kuti izi zikuchitika pa nthawi yokhayokhayo imene tikukhala ngati anthu tikusakanasakana, tikusalanasalana. Sizikuyenera kutero. My advice to UTM leadership, especially anawo, wamkulu yamaoneka kuti ndi wamtendere kusukulu adankako, koma anawo awa odya shishawa, please slow down. Mukadali ana musapute adani amene simudzawapanga hando 15 years from now. Slow down. Mukadali ana amene simudzapanga hando adani amene mukuwapanga create lero 30 years to come. Slow down. Sinu woyamba kupita ku parliament pa tiketi ya UTM inuyo. Ayi, sinu woyamba. Mukafuna kukhala aphunziro takaphunzirani kwa anthu akuluakulu amene anakhalapo mu parliament, they lost, adamva kuwawa kokhala outside parliament, panopa abwereranso. They are a bit more reformed than what you are doing. So ine ndimafuna nditero achinyamata musalole wina aliyense kukugawanitsani, kukudanitsani ndi amalume yanu, azikhazeni anu, simply because mukusiyana zipani. Ayi, if possible mudzimuuza wachipani kuti iweyo makaka ako achipani tsanawo ku nyumba, ife tukalira maliro. Mpingo wa Katolika chonde muli ndi akhristu azipani zonse, musalole mwambo wa Saulosi anthu ausandutse chinthu chotakhoza kumakhetha khristu wanu kuti khristu wachipani chakuti abwere, khristu wachipani chakuti asabwere. Chomwechonso achisilamu, dziko lino ndife ana kamodzi. Musamvere, musalolere mawu ogawanitsa. Saulos was ours. Saulos was our vice president. The rest, let's leave to the plane crash inquiry itiuze zoona. Chomvetsa chisoni kwambiri chimene chikudandaulitsa ndi chakuti Anjawala ndi mmodzi mwa makomiti members amene afufuza za imfa ya ngozi ya ndege imene inachitikira Chilima. Kodi kayankhulidwe ndi kapangidwe ka zinthu zotere Amalawi ayembekezere ripoti la mtundu wanji? Is we'll talk when we cross the bridge. Athu ndi maso. Ndikupemphera Amalawi, sungani bata, sungani mtendere, osalola andale akugawanitseni kapena andale izo zikugawaneni. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.